ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Imbag ta nasabatka, pare. Asino ti nakitak a kadua a babai a magmagna idiay kalsada itay? Ay, nagudongka gayam. Ay, kua, amangan no diay kaduami nga makimitmiteng. Ha? Ngem saan met a munisipio ti nagturonganyo? Ta iti met restaurant, pare. Ay, sika met, gagangay ti opisyal. Adda latta gagayyemmo no kasdiay nga adda papanan. Oh. Ammok kadi ni Mari Banang dayta, pare? Masapul aya a maammoanna? Maysaak met a lalaki, pare. Madlawko a saan laeng a gayyem daydiay a babai. Kaemem man ta ngiwatmo. Ay, saan a nasayaat dayta, pare. Kaasi met ni Mari Banang no bilang laeng. Ania a kaasi ket diak met isuksukat. Ha? Diak met pampanawan. Ken diak met baybay-an. Addakan, ngem awan pay laeng ni Uncle Bong. Napananna kadi? Ha? Kunak man no addan ditoy balayyo. Saan kadi nga idiay barangay hall ti naggapuam? Wen, Antay. Awan idiay ni Uncle ko. Ket no itay pay bigat a pimmanaw? Ay? Napananna ngaruden? Daytan ti saanko nga ammo, Antay. Kunak no adda ditoy balayyo, ta saan met nga immay idiay barangay hall. Awan kadi ti ammom a meetingna ita? Saanko nga ammo, Antay. Dina met imbagbaga kaniak no adda meetingna ita. Ania kadi ti pampanunotem, Badong? Kasano aya ngata? Mariribukanak no rumbeng nga ibagak wenno saan. Ania kadi dayta? Rumbeng kadi nga agilimedka kaniak? Maamakak, amangan no maistoriam. Naglaingka ngamin nga agtsismis. Kasla man napateg dayta, Badong. Mabalin kadi a maammuan? Ikarim a saanmo nga is-istoriaen iti sabali, a. Amangan no madi ti pagbanaganna ti panangistoriam iti sabali. Promise, Badong. Kaemek ti ngiwatko. Saanko nga is-istoriaen. Ni ngamin, Pare Enteng, adda nakitak a kaduana a babai idiay ili. Ha? Asino a babai? Kabagianna kadi wenno ania? Ay, dayta ngarud kay. Kuna ni Pare Enteng a gayyemna laeng kano. Ngem kasla saan laeng a gayyem ti panagkita. Ha? Adda kadi meeting da Enteng itay bigat? Awan met ti imbagana, Mare. Ngem apay a saan nga immay idiay barangay hall itay bigat? Ay, saanko nga ammo, Mare. Ti ammok ket idiay barangay hall ti napananna. Nasapa kadi a rimmuar? Nasapa met, Mare. Ti pagsiddaawak, dina imbaga ti papananna no rimmuar koma. Amangan met no adda napanam, isu a saan a nagpakada kenka. Saanak met a pimmampanaw idiay balay. Nalipatannak kadi ti nagpakada? Ay, sigud a no idiay barangay hall ti papananna, saan nga agpakada. Ngem no rummuar, ibagana ti papananna. Bagbagaam ni Uncle mo, Kuarog. Adda nakitak a kaduana a babai itay idiay ili. Ha? Ania ngay ti nakitam nga ar-aramidenda? Nagturongda iti restaurant. No gayyem laeng, saan a sallabayen ni Pare Enteng. Balasang kadi ti nakitam a kaduana? Medyo adda edadnan, ngem saanko nga ammo no balasang wenno saan. Ay, damagekto man ken ni Uncle ko. Saanmo pay nga ibagbaga a siak ti nakaammuam. Ibagananto ketdi a mannakibiangak. Padasek man a simen ni Uncle no rummuar. Wen, no makitam a makisinnarak pay iti daydiay a babai, ibagam ken ni Mari Banang a mapan met iti pagsinsinnarakanda. Wen, tata, dayta ti aramidek. Diak kayat a lukuen ni Uncle ko ni Auntie Banang, ta nasingpet kaniak ni Auntie. Adda kadi idiay balayyo ni Kapitan, Mare? Awan met, Mare. Ay, adda siguro idiay barangay hall. Adda met mangsapsapul kenkuana idiay barangay hall, ngem awan kano. Ne, rimmuar met itayen. Apay ngay nga awan idiay barangay hall? Ay, Mare, adda kadi madmadlawmo? Ah, madmadlaw nga ania, Mare? Kasla adda kayatmo a sawen? Awan met ketdi. Ngem no ni Badongko ti kanayon a rummuar a diak ammo ti pappapananna, ha, surotek iti nalimed. Ania? Ay, Mare, kasla adda kayatmo nga ibuksilan iti kasta nga ibagbagam? No siak ti kunak, Mare, awan ti kayatko a sawen. Namin-ano a no pumanawka ditoy balay, ti ammok ket idiay barangay hall ti papapanam. Isu met. Sadino koma ti papanak nga sabali? Ngem adda met mangsapul kenka idiay barangay hall. Ngem awanka kano idiay. Sadino kadi ti pagturturongam? No dadduma, agpaayab ni Mayor. Adda pagsaritaanmi idiay munisipio. Agpayso kadi dayta nga ibagbagam? Wen! Uray agpiwis amin a nuang no saan nga agpayso. Na, saan man a pati nuang ket iramramanmo? Ania koma ti basol dagita a nuang iti kalokuam? Awan ti kalokuan nga ar-aramidek. Daydiayen ni Uncle Enteng, saanak nga agpadlaw. Kitaek no sadino ti papananna. Ay, surotek iti nalimed. Na, adda babai a sinabatna iti kalsada. Ket daydiay, agturongdan iti restaurant. Ay, surotek latta ida. Saanak nga agpadlaw. Denggek man ti saritaanda. Masapul a mabistok ita ni Uncle. Adda ibagak nga aramidem inton bigat, Antay. Ania koma dayta nga aramidek, Kuarog? Nangngegko ngamin ti saritaan da Uncle ken ti babai iti restaurant. Ania ti nangngegmo a saritaan dagiti dua? Agkitada kano manen inton bigat, iti alas 8 ti agsapa. Ania ti aramidenda kano idiay? Mapanda siguro manen mangan a. Ania? Kayatmo a sawen, dayta ti kanayonna a papanan? Nalabit. Isu a mapanka idiay inton bigat. Umunaka idiay ngem saanka nga agpadlaw. Kasano koma a didak madlaw? Isurok ti nalinged a pagyanam. Makitam ida a dua no ania ti aramidenda. Sige. Manglimlimoak inton bigat. Agbandanaak a kasla baket. Agmask ken agsunglassesak tapno dinak madlaw ni Enteng. Mare, saan kadi nga adda lakom a nalawa a bandana? Adda met, kayatmo ti gumatang? Adda napintas ditoy uneg. Saanko pay nga inruar. Ay, kayatko, diay saan pay a nai-display, Mare. Diay awan pay nakakita. Ay, wen, Mare. Adu ti lakok a bandana a nagpipintas. Mangalaak ngarud iti maysa, Mare. Ay, wen a. Inka ngarud mangiruaren, ta agpiliak. Wen, mabiit laeng. Adda ditoy. Dagitoy. Oh. Ale, agpilika. Nagpipintas dagita. Day, napintas nga agpayso daytoy, a. Ken, ay, daytoy a bestida. Ay, kayatko daytoy. No pagbadom dayta, saan a madlaw a sika. Ta dimo pay naibadbado. Nangruna no iparismo dayta bandana. Asino ti makaibaga a sika dayta? Nakasaganaka kadin, Antay? Wen, ay, masapul a dinak makita ni uncle mo a rummuar, Kuarog. Nakitak a simrek idiay banio. Darasem, ta iluganka, ta umunatan idiay ili. Idiay kanto nga agsukat. Adda met mabalinmo a pagsukatan idiay. Inta ngaruden. Nakasaganan diay bado a panglimlimok. Intan, tapno saan a makadlaw ni Uncle. Isurom kaniak ti imbagam a restaurant. Wen, Antay, no nakabadoka iti di pay nakitkita ni Uncle, dina pagarupen a sika ti nakatugaw iti asideg ti lamisaan a kanayonda a panganan. Kasta gayam ti ar-aramiden ni Enteng, a. Makitana ita ti aramidek. Dita a lamisaan ti kanayonda a pagtugawan, Antay. Ditoyka, agtallikudka. Didaka madlaw, ta adda a bungotmo, ken nakabandanaka. Adda pay maskmo ken sunglassesmo. Makitam kadi iti sarming a tao? Ay, dayta, no? Sumungaddan. Ha? Ay, magnaak ditoy maysa a ruangan, Ante. Sige, innakon. Sige. Ti loko nga Enteng. Sinallabayna pay ti babai. Agtugawdan iti abay ti nagtugawak a lamisaan. Idiayta nga agtugaw. Iti ayan ti nakasadlas ket awan met init. Amangan met no bulang ti babai, isu a naka-sunglass. Wen siguro. Ag-ordertan iti kanenta. Honey. Sige, honey. Ta honey pay gayam ti awag ti salbag. Agurayka man ta ikkatek ti bandana, sunglass ken mask-ko. Asino dayta a honey-m, Enteng? Ay, ay, sus. Dayta kadi ti kanayonmo a papanan, ta dika payen mapan idiay barangay hall? Ay, kua. Ket sika, asinoka met a kanayon a makisinnarak iti asawak? Ay, sus. Ay, dinardarasen ti babai ti pimmanaw. Ay, umaykon ta agawidtan. Sinalbagka, Enteng. Ha? Kapitanka pay met ngarud. Ay. Saanka a pagwadan. Ha? Arsabka! Ay, agawidtan kunak. Idiay balayta nga agsarita, saan a ditoy ta kababain. Ammom a kababain, ngem apay ngarud nga inaramidmo? Ay, immaykami laeng nangan a. Awan ti madi nga inaramidmi. Awan pay, ta naduktalak a dagus. Ngem no saanko a naduktalan, amangan no nakaaramidkayo itan iti saan a rumbeng. Kua, saan met a? Ay, nag-date-kayo kadi ken ni Auntie dita uneg, Angkel? Apay nga addaka ditoy ruar ti restaurant? Ay, kua, mangkita koma ngarud iti date-ko, ngem awan met. Apay a sabali ti panagkitkita? Ha? Ay, ikka la ti tricycle-mo, ta paglugananmi ken ni Auntie. Darasem! Ha? Pag-date-anyo ngay ken ni Auntie, ta itulodkayo, Angkel. Ay, idiay kabildatan! Nagadu ti saludsodmo. Ay! Ay, idiay kadi balayyo ti pag-date-anyo, Angkel? Dika pay la sumardeng ditan, ay. Ha? Inkan! Apay a masuronkayo ngay, Angkel? Ita, ta addatan ditoy balay. Agsaritata man iti nalapat? Asino daydiay a babai? Oh, dimo ilayag ti balunet, a. Kua. Sungbatam ti saludsodko, Enteng. Ha? Asino diay babai, kunak? Kaduami a nakimiting ken ni Mayor. Kasano koma a nakimiting? Kapitan kadi daydiay a babai? Sekretaria ta naglangan ti kapitanda. Na, apay ngarud a kanayonkayo nga agsinnarak iti restaurant? Mangmangankami ngarud. Mangmangan pay laeng ita. Ngem inton agbaybayag, saan laengen a mangan ti aramidenyo. Ay, salbagkayo! Ha! Makitak pay daydiay a babai, ta pagrigponenkayo a pang-uran iti balunet! Ay, adda meeting-mi idiay ili, Banang. Asino ti ka-meeting-mo? Ti babai? Sika met. Idiay munisipio ti pagmitinganmi. Ayan ti surat a mangipakita nga adda paayabda a meeting? Immawag ni Mayor. Awan suratna. Ha? Kitaek ti cellphone-mo. No agpayso nga adda awag ni Mayor. Ay, in-delete-kon. Dinak maistrokan ita, Enteng. Na. No awan ti surat a maipakitam, awan ti agudong. Ha? Nalawag! Kaslaak met la baloden. Mapabasolnak kadi? No saanka a nagaramid iti kalokuan, adayo nga aramidek daytoy. Ngem no rummuarka a dimo ibaga kaniak, surotenka idiay ili. Yawidka ket nakasagana ti balunetko! Ay. Nay, nalidayka met, pare. Adda kadi parikut? Nagbalin metten nga istrikto ni Banang. Dinakon paruaren idiay balay no awan ipakitak a surat ni Mayor. Ipakitam ken ni Mari Banang nga awan ti aramidmo tapno agsubli ti panagtalekna kenka, pare. Ay, kastoy gayam ti makaaramid iti madi. Mapunas ti panagtalekda kenka. Ay. Talaga kasta, pare. Ngem no ipakitam met a nagbaliwka, awan papananna no di in-inut a maisubli dayta a panagtalek. Ay, agbabawiak iti inaramidko, pare. Ay, isu nga ikagumaak a pagsublien ti panagtalek ni Banang. Ni ni Kapitan Enteng. Naggapuam manen, napanka man ngatan nakitungtong kadagiti padam nga istambay. Apay nga istambay a kunam? Imbag la kaniak a, ta mapanak iti bangkag ngem dagidiay. Oho, inka ketdi mangala iti runo a pagkalatkatan ti lubias. Kasapulanda ti pagkalatkatanda. Mapanakto kadi. Innak mangala idiay turod. Adda nakitak a karunuan idiay. Apay nga into pay laeng ngay? Itan a. Saanmo manen nga itantan? Ay, dika man mangdagdag. No kayatmo, di sikan ti mapan. Ay, nagalas ket ti panagrarasonmon. Innak aglaba. Adda met aramidek. Nagsabatkami ken ni Mari Sianang itay. Naibagana nga adda kano mangtaktakaw iti mulada a kamuteng kahoy. Ay, adu aya ti natakaw? Bassit met ketdi kano. Ngem no kanayon, awan papananna no di in-inut nga umadu. Ay, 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 madi daytan. Agalada iti saanda a kukua. Masursuron ngarud ni Mari Sianang a nangibaga. Ay, madi ngarud manen a no agraira dagiti agal-ala iti mula. Dayta ngarud ti pakasuronan ni Mari Sianang. Imbagana pay ket kaniak a nga awan serbi kano dagiti tanod. Na, apay ngay a pabasolenna dagiti tanod? Ay, saan a pagrebbengan ti tanod ti mangbantay kadagiti mula? Mano laeng met ngay ti maaw-awatda. Dayta met ti imbagak kenkuana. Alangan met nga uray bangkag ket bantayanda. Gumatangak man iti rekado, Mare. Sibuyas, bawang, ken paminta. Nay, Mare. Naimas sa ket ti lutuem a sidayo ita, a. Igisak man ti ginatangko a buggoong nga aramang. Imbag la a pagsawsawan iti komporme. Ay, kaykayatko a pagsawsawan no kasdiayna. Saankon nga igisa. Maymayat no maigisa ta nabangbanglo, Mare. Ay, kasta kadi ti baak. Dina kayat ti nabanglo nga aramang a buggoong. Ne, ne, ne. Madin sa metten ti sao, Mare. Baak manen? Apay, ha, ni kadi Badong ti ipanpannakkelmo? Ay, ket siempre, a. Sika ngay, awan badongmo. Badongmo laeng, a. Ania koma no awan? Ay, sabalin sa metten ti pagturongan ti saritaanyo, kukumare. Masuronak ken ni Mari Tuyang. Uray saan a naigisa ti buggoongko, ta saanko met a tinaktakaw. Na, apay, tinakawko ti buggoong? Ha? Kayatko laeng met ti nabanglo a buggoong. Ditak man laengen, innak man la gumatangen iti sabali. Pwe, baak, ha? Ay, pimmanawen, Mare. Bay-am a pumanaw. Adu dita ti gumatang iti lakok. Ngem sayang koma diay paglakuam. Saan la nga is-isu ti sukik. Amangan no dinawatna pay ti ibagbagana a buggoong. Huh? Agdadawat met ket daydiay a tao. Nay, nagdakkel met a reppet dayta innalam a runo. Aguray, ta tagbatek ti galut ti runo. Adda inkabilko dita tengnga ti nareppet a runo. Nay, adda met kamuting kahoy iti tengnga ti nareppet a runo. Ay, wen, Tuyang. Adda nadalapusko iti dalan. Nagparutakon a. Ket inreppetko metten. Makaramanta iti kamuting kahoy nga awan met mulata. Makaramanka no ammom ti agdiskarte. Karuotan met ti nangalak. Balang ngarud a kamuti no kasta. Apay koma a balang, ket saanko met a kinamat. Balang kunada no awan a kinmula. Ay, masuronak ken ni Mari Kuanang itay. Kasla ket adda tinakawko. Ha? Ania kano ti tinakawmo? Gumatgatangak laeng iti rekado a pangigisak iti aramang a buggoong. Sabali ti napanan ti saritaanmi, isu a masuronak. Dakayo met nga agkumare, kaskayo la ubing. Awan la bassit, agapakayo. Dillawennak idin idi imbagak nga igisak ti aramang a buggoong. Idi kuan, ibagana a saanna a tinakaw ti buggoongna. Inton kuan, napanko imbagkaten ti nagyanan ti lakona a buggoong nga aramang. Makasidsidaak iti karne a malaokan iti kamuting kahoy. Inkanto man mangala, Kuarog. Addan sa met kamuting kahoymo? Ay, adda met, Antay. Sige, ta innakto mangala. Aduamto ti ilutom, a. Ta kayatko met ti karne a nalaokan iti kamuting kahoy, Antay. Sige. Inkanto ngarud mangala tapno makalutoak metten. Karne ti baka kadi, Antay? Wen, Kuarog. Wow! Ngem nalagipko nga adda kamuting kahoymo. Isu ngarud nga ibabaonka a mapan mangala. Sige, Antay. Naimas ti karne ti baka nga adda kamuting kahoy a laokna. Badong, kurang ti innalam a runo, inka manen mangala. Idiay man ayan ti bangkag ni Kuarog ti pangalaak iti runo. Ta adda nakitak a puon ti runo idiay. Inka ngaruden, ta kurang ti pagkalatkatan ti lubias. Ay, daytoy met ti pagmadian ti lubias nga imula. Masapul nga iyalaan pay iti runo wenno kawayan a pagpakalatkatna. Ay, ket inka ketdin. Ania ngay ngarud ket isu met ti immulata? Inka man ngarud kargaan ti pagbalonak iti danum. Makainumakto ket idiayen. Sige. Adda pay ket nabati a liningta a nalum a saba. Mangbalkotakon iti kanem idiay. Reppetekon ti runo nga innalak. Ha? Adda pay kamuti ni Kuarog ditoy igid ti bangkagna. Ay, mangparusak man. Ta ikabilko manen iti tengnga ti reppetek a runo. Tapno saan a madlaw. Ay, kitaek pay ti aglawlaw no awan ti makakita kaniak. Ket no awan ti tao, innakon. Nay, sika met ti masabatko, Tata Badong. Runo met dayta awitmo. Ay, wen, Kuarog. Imbag la pagpakalatkatmi ti lubiasmi. Papanam ngay? Innak man dita bangkagko. Innak kalien ti nabatbati a kamuti. Apay, adda kamutim idiay? Awan met ti nakitak. Adda. Dimo siguro nakita, a? Ta runo met ti nakitam. Ay, wen siguro. Mali ngarud. Intan, bareng sika ti makakita dita ibagbagam a diak nakita a kamuti. Nagatiddog met dayta runo a naalam. Rinippetmo a naimbag, agingga dita murdaw. Ay, ket wen a, tapno nalaka nga ipagna dita kasamegan. Saan a maisalat kadagiti dadakkel a ruot. Apay ngay? Madlaw met a nabiit pay la a nakali ti kamuti. Awan metten ti nabati. Ay, sayang tay karne koma nga iluto ni Antay. Ay, aguray man. Sambutek man ni Tata Badong. Damagek no asino ti nakitana a tao ditoy bangkagko. Tata Badong! Mabiit laeng! Ay, adda kadi nakitam a tao a napan idiay bangkagko? Ay, adda nakitak itay a tao. Ngem saanko a nabigbig ta dayawak itay. Apay kadi? Tinakawda metten ti kamutik, Tata Badong. Ay, di pay la koma maigalis ti nagtakaw. Ania, maigalis? Apay a mangirurumenka ngay, Kuarog? Diay ketdi agtatakaw a ti mangirurumen. Di pay la maigalis. Ay, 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 ay. Ha? Nakabandekak iti mato. Ay, naigalisakon. Ay, unayen. Agan-anokan, Tata Badong? Aggabgabbukayo metten dita rineppetmo a runo. Ay, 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 naipandag pay kaniakon daytoy awitko a runo. Ay, ay, ay. Mabiit laeng ta tulonganka, Tata Badong. Ay, saan, saan. Kabaelak met ketdi. Ay, amangan no madlawna pay ti awitko, a. Ne, apay a kasta ti itsuram a simmangpet? Sabali met ta ngirsem. Kasla... Ha? Ay, na. Marigrigatankan sa met. Ay, na. Ay, salbag daydiay a Kuarog. Mangirurumen. Apay a mangirurumen a kunam? Ania ti inaramidna kenka? Dika pay la maigalis, kunana. Idi kuan, naigalisak metten. Naa, nagalasan daydiay a Kuarog. Ay, innak man rauten ti sinalbag. Ay, agsublika ditoy, Tuyang. Saanka a mapan idiay ayan ni Kuarog? Dinak lapdan. Masapul nga ikkak iti pagnakman ti sinalbag. Ay, unay. Pimmanawen. Napan lattan. Ania ngata ti aramidenna ken ni Kuarog? Ayan ngay ti kamuting kahoy, Kuarog? Inlutokon diay karnet baka. Nalukneng siguro itan. Mabalinen nga ipisok ti kamuting kahoy. Ay, sayang, Antay. Tinakawda metten ti kamuting kahoyko. Naparut met aminen. Ania? Tinakawda, kunam? Wen, Antay. Nagbassit la ngaruden. Tinakawda pay laeng met. Naa. Asino ngay ngata ti nagtakaw? Uray ti kamuting kahoy ni Mari Sianang, tinakawda kano met. Maammoakto met laeng no asino ti nagtakaw. Ania koma ngay ti aramidem? Pagbayadek a, tapno saan nga agruam. Wenno saan, ipakilawko kenkuana ti kamuting kahoy. Naa. Kasano pay ngay a maammoam ita? Awan met nakakita. Dayta ngarud ti rigatna. Awan met ngamin nakakita. Ngem maduktalakto laeng. Makitana. Sumungad ni Mari Tuyang, a. Kuarog! Addaka kadi dita balay ni Kapitan, a? Ay, apay, ania't inar-aramidmo ken ni Mari Tuyang? Ta agpungpungtot, a. Awan met, Angkel. Ania koma ngay ti aramidek kenkuana? Kuarog! Ammok nga addaka dita ta awanka idiay balayyo. Adda ti tricycle-mo dita batog ti balay ni Kapitan. Ala, rummuarka dita! Rummuarak man laengen, Angkel. Ania ngata ti pagpupungtotan ni Nana Tuyang? Aw, apay kadi, Nana? Apay nga inrurumenmo ni Badongko, a? Ha? Apay koma nga inrurumenko ngay? Kasano koma nga inrurumenko a kunayo? Ay, agkalmaka pay, Mare. Umunegka, ta pagsaritaantay man dayta. Ditoytayon a pagsaritaan, Kapitan. Naa. Simmangpet ni Badongko a napan nagruno. Marigatan ta sabali ti diarna. Ay, kasano ti panangirurumen ni Kuarog a kunam? Imbaga kano ni Kuarog, dika pay la maigalis. Isu a daydiay, naigalis ni Badongko. Ay, Kuarog, apay nga imbagam ngamin ti kasdiay? Madi daydiay nga ibagbagam. Kastoy ti napasamak, Angkel. Idi mapanko koma kalien ti nabatbati a kamuting kahoyko, awan ti naalak ta natakaw metten. Ket ania koma ti basol ni Badongko, ta imbagam a di pay la maigalis? Saanko nga imbaga ni Tata Badong ti maigalis. Ti kunak, maigalis koma ti nagtakaw iti kamuting kahoyko. Ket ni Tata Badong metten ti naigalis. Pimmanawen ni Mari Tuyang. Apay ngamin nga imbagam a di pay la maigalis ti nagtakaw? Saan ngata ni Tata Badong ti nagtakaw, Antay? Nakitam no adda awitna a kamuting kahoy? Awan met, Antay. Runo laeng a nareppet ti nakitak nga awitna. Ay, kasano nga atapem a ni Pari Badong ti nangtakaw no kunam met nga awan awitna a kamuting kahoy? Mapanak man idiay balayda. Ta ammoek no apay nga imbaga ni Tata Badong nga inrurumenko. Diak maawatan, Badong. Kuna met ni Kuarog a dina kano imbaga kenka a maigaliska. No di ket ti nangtakaw iti kamutina ti imbagana a maigalis. No saanna koma nga imbaga ti kasdiay, saanak koma a naigalis. Kayatmo a sawen, sika ti nagtakaw iti kamuti? Saan a maibilang a takaw daydiay, ta nagbassit met. Kunada ngarud nga uray bassit no alaem ti kukua ti sabali ket agsakit ti nakemna, madi kano. Kayatmo a sawen, nasakit ti nakem ni Kuarog gapu iti innalak a kamuti? Ket wen a. Ayanna ngay ngarud diay kamuti? Adda dita ruar. Ala, inta alaen. Nay, dagita met galot ti runot iti nagbatmo, Badong. Wen, adda naipating nga kamuti dita nareppet a runo. Na, imbugasmo iti nareppet a runo? Impanmo dita tengnga? Wen a, ta awan ngarud pangikkak. Aha! Adda kamuti nga impalamanmo iti runo, Tata Badong. Ha? Kunakon ket a sika ti nangtakaw iti kamuting kahoyko. Addaka dita, Kuarog? Itayak pay nga agsisiim. Ita, naduktalakon a dakayo gayam ti agtatakaw iti kamuti. Ay, salbagka, Badong! Napanko la ket rinarauten ni Kuarog. Sika met gayam ti akimbasol. Ay, Kuarog, pakawanennak koma, a. Isublikon ti kamutim. Saankon nga uliten ti agtakaw, ta amangan no agsakit ti tianko a mangan. Ni Kapitan Enteng. Nadamagmo kadi ti inaramidda Pari Badong ken Kuarog? Naa, apay, ania't inaramidda manen? Napanda kano idiay tersena dita daya. Pilpilitenda a manglukat iti 10 oras ti rabii ti aglaklako. Ta apay kano? Apay, ania koma ti gatangenda? Ania pay ngay no di arak? Ay, makita daydiay a Kuarog no sumangpet. Ay, rumbeng a bagbagaam daydiay a Kuarog. Mangibabain. Tanod pay met ngarud. Saan laeng a tanod a, ta chief tanod ngarud. Dina bagay ti ag-chief tanod no kasdiay met ti aramidna. Nakitam kadi ni Badongko, Mare? Ne, saan met, Mare. Ay, kaduana siguro manen ni Kuarog. Kasla ni Kuarog ti asawana, saanen a siak. Ay, unayen, Mare. Pagimonam kadi ni Kuarog? Saanko a pagimonaan, Mare. Masuronak laeng. Dinak pay tulongan iti trabaho. Ni latan Kuarog ti kanayonna a kadua. Ay, bagbagaam ni Badongmo, ta bagbagaanmi met ni Kuarog. Kanayonko a bagbagaan, ngem dinak met denggen, isu a maumaakon. Maumaka kunam, ngem apay ngarud a sapulem? Kasano no adda mapasamak kenkuana? Awan kuartak nga aramatek, Mare. Ikkannak man iti uppat ti sulina, Kagawad. Arak kadi manen ti kayatmo a sawen? Ni Kagawad met, kasla agdadamaw. Ammoyon a ti kayatko a sawen. Bayadam kadi wenno ipalistam manen? Daytoy ti sungbat ti saludsodmo, Kagawad. Naa. Bolpen met dayta yaw-awatmo, saan a kuarta. Maawatamon a ti kayatko a sawen. Atiddogen ti listaam ditoy. Saanko met a damdamagan no atiddog. Ti kunak, ikkannak. Na, naglalaingam ketdin ta ikkanka iti lakok. Lako dagitoy, saan a padawat. Ni Kagawad met. Ita laeng nga agkiddawak kenka, dimo pay kayat. Inka dumawat iti sabali a tersena, no adda mayat a mangted kenka. Kasta koma ti taktakder ken bisngaymo a kanayon, Kuarog. Nagmayat. Kanayon met a kastoy, Kuangkay. Guapo ken taraki. Guapo ken taraki. Ket no nagalaska a kitaen no nabartekka? Ha? Apay koma a nagalas? No nabartekka, awanen ti bisngaymo, kusokuso ti buokmo, ken dayta kidaymo. Dandani pay dika makatakder. Ha? Kayatyo kadi ti makamanugang, Angkel? Ay, noon pa! Ngem kasano a makaasawaka? Arak met ti nagbalin nga asawam. Arak ti mangted kaniak iti tured tapno makaasawaak, Angkel. Ad-adda a madismaya ti balasang no kanayonka a nabartek. Ngem ti problema, mabainak a sumango iti balasang no saanak a nabartek. Sino katam manen tay puruntongmo iti pantalon? Sadino manen ti papanam? Apay a damagem? Kayatmo kadi ti sumurot? No inka manen makiinum a kaduam ni Kuarog, saanak a kas kadakayo a kurang ti panagpampanunotna. Husto ngata ti panunot ti tao a kanayon nga agbusingar ti ngiwatna. Ala, panangkanto pay dita nagtakderam? Nakurangka talaga ti panagpampanunot. Napatpateg ti arak ngem ti trabahom. Ammom, Tuyang, ti arak makaikkat iti bannog. Makauray dayta trabaho ta makabannog. Ayan tay binalsag. Ay, makapalpalapalak iti tao a dina oras. Ay, tarayon, Badong. Delikado ti binalsag. Hoy! Agsublika ditoy, Badong! Apay a timmarayka? Na, kasla nabagyo a kayo ta itsuram, Kuarog. Apay koma a nabagyo, Antay? Ay, damagem pay laeng. Ammom kadi nga imbaga dagiti kakaduam a tanod a sukatandaka kanon gapu iti kinamammartekmo. Ha? Sino ti nangibaga a sukatandak? Ta sukatak ti rupana, Antay? Dika man. Ha? Masukatam aya met ti rupa? Apay ketdin a saan, Antay? Pagbalinka a nangisit a kasla lumboy a danugdanugan. Ay, Kaska la nalaing no nabartekka. Dimo pay maitured ti sumango iti balasang. Ay, nagpadaanyo laeng ken ni Pari Badong a bartek ti ammoyo. Isu ngarud nga agbarbartekak tapno addanto manugangyo, Anti. Tulongannak kano ni Tata Badong nga agaram. Ay, kunkunana laeng tapno adda kaduana nga aginum. Ay na, Kuarog. Ad-adda a dika makaasawa no kanayonka a nabartek. Apay koma ngay, Anti? Adda met a lalayko nga agaram. Uray kanayon a mabartek ni Pari Badong ta addan tuyangna. Sika ngay. Adda sa nga ilay ni Kaka Iska a balasang, Kuarog. Kayatmo, ta inta sirpatan. Ita met laeng, Tata Badong. Mapantan. Ni kano Dalmas ti mangsirsirpat iti balasang. Natataerka, ngem daydiay a Dalmas, Kuarog. No ni laeng Dalmas ti karibalko, ania ngay ti labanna kaniak? Ken no kasla gruprupa a kurarana. Isu nga intan, ipakitam a nalalaing ken natataerka. Ania met daydiay a Dalmas ngay? No agranakami idiay balay ti balasang, ibagak nga agawiden ta siak ti kayat ti balasang, ta natataerak met laeng. Isu met, isu nga inta ngaruden, tapno dinaka maunaan daydiay a Dalmas. Basta no madanonta daydiay a Dalmas, pagawidek kuna. Apay nga inikkam manen da Badong iti arak, Mare? Kasanoak a makalako no saanko nga ikkan ti gumatang? Puera koma ni Badongko a, saanmo koma nga ikkan. Saan met a ni Badongmo ti gimmatang, ni met Kuarog. Ita, saan manen nga ammo no napananda. Apay ngamin nasapulem? Ammona met ti pagawidanna. Dina ngarud matulongan iti trabaho. Ay, mandarem ngamin ti asawam a tumulong kenka. Saan a ti negosiok ti inka pagpupudotan. Babawikon nga immay nagdamag. Ha? Makapasuron. Inayabanka aya nga umay ditoy? Agawidkan no saanka a gumatang. Ay, isu a baakka ta kasta ti ugalim. Panawanka man laeng, ay. Wa! Ania diay naidanon kaniak nga inaramidyo idiay balay ti balasang? Impakitak laeng ti kinatigasko, Angkel. Imbagak ken ni Dalmas nga agawid, ta siak ti mangarem ken ni napintas a balasang. Saan a nasayaat ti inaramidmo. Saanmo a papanawen ti madanonmo a tao iti balay ti akinbalay. Ahaw! Impakitak laeng met iti balasang a siak ti nalaing. Apay pagsayaatan ti inaramidmo? Pagdaksam daydiay. Apay koma pagdaksan ngay? Mayat ketdi a ta makita ti balasang a siak ti katuturedan a chief tanod. Baliktad ti kararuam. Kinapalangguad ti inaramidmo. Pimmanaw kano ni Dalmas gapu iti inaramidmo. Ay, no saan pay la nga pimmanaw a ket linipakkon. Ay, sikanto pay ti lipakek, nay. Ha? Dikan sumungbat ta agdisso ti gemgemko iti sungo. Yay. Mare, saan sa metten nga um-umay ni Mare Tuyang ditoy tersenam? Uray saan nga um-umay no agreklamo ti umayna aramiden. Ne, apay nga agreklamo a kunam, Mare? Kasano ket iparitna nga aglakoak iti arak? Ni met Kuarog ti immay gimmatang. Adu ngamin ti masuron a babbai no agbartek ti asawada. Pabasolenda ti aglaklako. Di asawada a ti kasaoda. Saan ket a ti lakok ti pakibianganda. Adda latta ngamin dagiti saan a makaawat, Mare. Isu nga agpipinnasensiakayon a. Maibus ti pasensiak no aglablabesda met. Apay ngay, Tata Badong, ita-ita pay nga agap-apo ditoy balay ti balasang, ngem didata met ilukatan. Isu ngarud, adda nakitak a tao itay a limmabas iti batog ti tawa. Sinalbag, Inton kuan, nagriawak ditoy arubaenda. Ay, saan a, saan, saan. Imbaga kaniak ni Pare Enteng nga saanta kano nga agar-ariwawa iti balay ti papananta. Apay ngamin a didata pasraken nga iti balayda? Wenno awan ti tao dita unay? Apay nga adda nakitak itay iti tawa ngay? Ha? Saan ngata nga al-alia ti nakitam, Tata? Ania? Al-alia? Ay, amangan no umayna ta al-aliaen. Ha? Inta ngaruden. Agawidtan. Nay, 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 nay. Tata Badong, dinak panawan, a. Napanka met gayam naglako iti nateng, Tuyang? Nangay ti naglakuam? Apay a damagem ti naglakuak? Dinak immay tinulongan. Isu nga awan ti itedko kenka. Immulongak met idi a nagmula. Saan aya? Mangmanganka met. Inggatangko iti bagas ken groceries ti naglakuak. No sika ti mapan aglako, arak ti papanan ti kuarta. Ket mangtedka met ngarud, a. Awan ngaruden ta inggatangko. Saanka kadi a makaawat? No dinak ikkan, mangilakoak iti bagas. Padasem, ta pagbabawyem ti aramidek. Ha! Palapalenka iti binalsay. Ammok no kasano ti kaadu ti bagas. Ammok no kaano a maibus. Ay, nagrigaten ta awan kuartana aya. Awan pay igatang met iti arak. Inton kuan, nakaalaka iti sakitmo gapu iti arak. Apay ngarud nga adda agsakit ken masapa a matay nga uray saan met nga agin-inom iti arak? Oho, ikalintegam latta dayta sinalbag nga arak. Ay, mapukaw koma dayta nga arak ditoy lubong! Ay, saan met a. Adukami nga agliday a, no mapukaw ti patpatgenmi nga arak. Ay, nadamagmon ti kabarbaro a damag iti kabildatan, Kuarog. Maipapan iti ania, Angkel? Dandani agkallaysan diay balasang ken ni Dalmas. Ania? Agpayso kadi dayta, Angkel? Ket no maysaak a ninong. Ha? Adda ngata diperensia ti panagkita daydiay a babai? Naa, apay nga ibagam nga adda diperensia ti panagkitana? Dina makita a natataerak ngem daydiay a Dalmas. Kinayatna ketdin daydiay a kasla kuraraanay. Idinto ta natataerak met. Apay, mabiag aya ti taer ken kinamamartekmo ti agbalin a pamiliam? Ha? Ti nakitana ken ni Dalmas, ket mayat ti ugalina. Nay, apay a kasla nasukaan nga utang dayta rupam ita, Kuarog? Kasano? Ket diay met kasla kuraraanay ti pinili diay balasang, Tata Badong. Ha? Asino a balasang? Ken asino a nalaad ti dakdakamaten? Daydiay a Dalmas a, ken ti sabsabungenta. Ay, kasta kadi. Mala, intanto la makidayan no agkallaysada. Ay, saanak la ketdi a mapan. Ay, agsakit laeng ti pusok a makakita a naragsakda a dua. Inka, tapno ipakitam a saan a nasaktan ti riknam. Kasla makitkitak ti panangkatkatawa kaniak daydiay a Dalmas. Daydiay ketdin ti nagasat iti babai ket naglaad met. Kuarog, apay nga addaka nga agsansanuong ditoy? Dika ket napan nakidaya idiay ayan da Dalmas. Apay a mapanak ngay, Ante? Ay. Dika met napan. Ay, ket nairana ngamin a madmadi ti riknak. Dimo kadi makita a nakasweterak ta malaminak. Diak met kayat ti mapan a, ta kumaro laeng ti sakit a marikriknak, Ante. Ha? Madmadi kadi met ti riknam, barok? Wen, Ante. Nasakit ti puso ken nakemko. Ah? Ay, ammom kadi no apay a kinayat diay babai ni Dalmas imbes a sika? Diak ammo, Ante. Dina met ngamin ammo ti agpili. Dayta ti ammok a makagapu. Ay, ti kinalaingmo nga agbartek ti makagapu. No apay a nadismaya ti babai kenka. Nay, nakakaluobanka met, Kuarog. Papanam? Innak idiay bangkagko. Innak man ketdi agmula tapno adda apitek. Ket saanta kadin a mapan aginom? Ay, saanen, Tata. Adda a kumayakay ti balasang no kanayonak a nabartek. Ay, uray ni Tuyangko. Dinakon kasasao gapu kano ta mammartekak. Inka la tulonganen a, tapno agkapiakayon. Nakalipatta. Isu a nakaaramidta iti saan a rumbeng gapu iti arak. Ay, wen sa. No innak tulongan ni Tuyangko, saanen a makapungtot kaniak. Wen, tata. Awan ti nasayaat nga itden kadata ti arak. Ad-adda nga immadayo ti napateg kadata. Ala, inka ngaruden idiay bangkagmo. Ta innak metten idiay bangkagmi ken ni Tuyangko.